Уе зӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, гоймаг эфиры мӕ ныхмӕ дӕр гоймаг, кӕцыимӕ ныртӕккӕ ӕрдзурдзыстӕм. Уый та у Плиты Лейла, легендарон кафӕггӕнӕг нӕ паддзахадон ансамблы Симды раздӕры кафӕггӕнджытӕй ӕмӕ зарӕггӕнӕг дӕр уыдис. Ӕртӕккӕ сыл ӕрдзурдзыстӕм. Дӕ изӕр хорз! Стыр бузныг, Григори. Куыд дӕм журун, хуымӕтӕгӕй Лейла ӕви? Хуымӕтӕгӕй, хуымӕтӕгӕй Лейла. Бузныг. Журджыстӕм аивадыл ӕрмӕстдӕр аивадыл абон. Ансамблы кафыдтӕ ӕмӕ заргӕ дӕр кодтай. Кафт дын дӕ зӕрдӕмӕ ввахсдӕр уыдис дӕ удмӕ ӕви зард, зарӕг? Кафт. Уымӕн мӕ мӕ гыццылӕрмӕ скъолайы дӕр, олимпиадӕтӕ дӕр Боржомы кафгӕ кодтон. Мӕ мӕнӕн уый ӕввахсдӕр уыди. Мӕ кафт сӕмӕ равзӕрстай? Шы дӕ бацымыдис кодта кафты? Мӕ цы зӕгъон? Загътой, мӕ фыд мӕ зӕрди кафаг уыди, мӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕ туг мӕнӕн дӕр уый афтӕ рауади, нӕ зонын. О, дӕхӕдӕг ӕй не взӕрстай, нӕ? Нӕ, нӕ. Кафт дӕр равзӕрста. Ӕвӕццӕгӕн. Кафт дӕ йӕхӕдӕг равзӕрста. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн. Уӕд уӕды рӕстӕджы чи уыдыстут кафӕггӕнджытӕ, уыдон хорз, афтӕ зӕгъӕм, хорз рӕстӕг ӕрӕййӕфтой ансамблӕн, уымӕн ӕмӕ кӕм ма нӕ уыдысты фӕсарӕнтӕй райдайгӕйӕ нӕ, Уӕрӕсе Советон Цӕдисы кой нал кӕнын, фӕсарӕнтӕ. Ӕппӕты хуыздӕр, ӕппӕты цымыдисондӕр цы бӕстӕйы уыдис? Дальний Востокмӕ куы ацыдыстӕм, нӕ, Дальний Востокмӕ 12 боны цыдыстӕм поездыл, 12 боны, ахъуыды ма кӕ. Мӕ куы ныццыдыстӕм, сӕррӕст вообще у. Даже первый мойнӕн стыр диссаджы уым ирон лӕгтӕ уыди, зӕронд лӕгтӕ мӕнӕ стыр банкет сарӕзтой. Стыр диссагӕй нӕ тынг нӕ истой, тынг мӕнӕн парадмӕ дӕр нӕ ракодтой. В общем, Дальний Востокы Сахалины, Южный Сахалинскы хӕудун мӕ зӕрдӕмӕ баззадысты. Уымӕ Франци дӕр нӕ, ӕви ӕндӕр бӕстӕ, фӕлӕ уымӕ дис ӕппӕт хуыздӕр. Уӕдмӕ ма Франци теттӕ нӕ уыди. Ӕрмӕст Советон хицауады иу комцъиуӕй дӕр нӕ ныууагъта. Иууылдӕр. Фӕлӕ стӕй уый фӕстӕ уже райдыдтой Арабские Эмираты, уым Франция, уым Германия, уым все, все, все. Цӕгӕй дзы нӕ уыдтӕн, уымӕн мӕ декреты уыдтӕн мӕ дзы Зардмӕ та кӕд рахызтӕн? Зардмӕ та рахызтӕн 80 азы. Уже цыдӕр ме здоровый нӕ уыди дзӕбӕх мӕ печенӕй мӕ райбег ракодта уырдӕм, хормӕ. Анисимимӕ. Уым райдыдтон зарын солисткӕ. Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры зарӕг, Софьяйы зарӕг, Плиты Иссӕйы зарӕг, индивидуально солисткӕ. Мӕ сӕрмагондӕй ахуыр исты фӕдӕ? Ницы бынтондӕр. У меня это было, куыд Райбег загъта мӕрдты рюкзагы, у нее, говорит, одаренный природный голос. Мадам ма хъыгдарут. И все. У фӕлӕ тыргътӕ куы ркӕсӕм хабӕрттӕ мад кафт дӕхӕдӕг нӕ равзӕрстай, нӕдӕр зарӕг, нӕ? Нӕ. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ аивады бирӕ-бирӕ азты фӕкуыстай. Уый 25 азы. Ерын рӕстӕг рацыдис фӕстӕмӕ куы кӕсай даивадмӕ, исты дзы фӕивис даивады, исты Бирӕ цыдӕртӕ. Шытӕ? Бирӕ цыдӕртӕ. Ӕз дӕхицӕн дӕр фӕдзырдтон Аланты суитъа, Аланты суитъа. Уый ӕз никуы ферох кӕндзӕн. Мохи Уырысы Аланты суитъа нӕ зӕронд Иттӕг куы рацыдысты Нарты Батырадз, Нарты Уырызмӕг, Нарты Сослан, уӕд-иу зритель адӕм сыстадысты мӕ-иу загътой, ах, кто они такие? Чи сты, цы сты? Вот уырдыгӕй базыдтой, чи сты ирон адӕм. Мӕ херын уый нал и. Ауыл фӕтох кодтам, Григори фӕтох кодтам, фӕныхас кодтам, фӕлӕ нын дзы ницы нӕ рауади. Чтобы восстановить не смогли. Мӕ Ирын то уӕддӕр ӕндӕр кӕфтӕ кофынджы ӕмӕ суито уӕддӕр ахсджиагдӕр цӕмӕн у? Цӕмӕн уый зоныс? Уый у легенда Осетии, легенда Алании. Легенда у уый, исторический. Мӕнӕ айразмӕ с телевидени байхъуыстон актрисатӕй кӕцыдӕр дзырдта, тӕхуды мӕ, дам, ахӕм йед куы сисиккам кинофильмгонд актертӕ дӕр уыд старинный, исторический. Мӕ мӕ цӕстытыл уже Аланта уадис, Аланта суета. А почему нет? Цӕй тыххӕй? Цӕй тыххӕй хъуамӕ фесӕфа? Хорз у, симд дӕр, хонгӕ дӕр, алцыдӕр, конечно, фӕлӕ это легенда Осетии, легенда Алании. Хӕуиуди махӕн нӕ цӕсгом. Артистты хсӕн афтӕ зӕгъын, ома хӕлар зинад се хсӕн нӕй, адджын зинад се хсӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзимӕ ӕдсӕстӕй кӕсынц, ома схуыздӕр уын, схуыздӕр уын. Ӕмӕ смохӕн дӕр-иу уе хсӕн ахӕм... О, нет! Никогда ахъуыды ма кӕ. Аст пъӕрӕнӕм уыди молодые все танцоры, танцовщицы, усвӕлӕгтӕ. Мӕ гастрольты куы ныццыдысты, не рмаудон уагътам гостиницӕ. Мӕ дын иу заманы администратормӕ куы бацыдтӕн, скажите, пожалуйста, а у вас что, семейный ансамбль? Я говорю, нет, это государственный ансамбль. Я говорю, вот, аст пора, я подумала, Нет, у нас куыд мӕнӕ иу семья, иу семья, иу бинонтӕ, ну бинонтӕ ахӕмиттӕ махмӕ никуы уыди хъаугъатӕ, никогда, я не помню. Демӕ чи кавди уыдонимӕ искӕимӕ ӕмбӕлут, ныхӕстӕ кӕнут? Иууылдӕр, иууылдӕр. Вот уже мӕм фӕдзырдтой, ды куыд хистӕр уыди, кофтӕ хъуамӕ уа Хъуыддаджы. Хъуыддаджы. Мах нӕ хицӕн кӕнӕм, ды суммӕ медейӕ дӕр дзырдта. Нет. Хистӕры куы скодтай, кары куы скодтай, зӕгъӕм ӕй нӕ телекӕстӕн дӕр, нӕ паддзахадон ансамбль Симды ӕмсахъхъӕн кӕй дӕуӕй. Нӕ? Мӕ автоматтӕр дӕ хъуыдтӕ зӕгъ ныры аивады тыххӕй, ныры кафты тыххӕй. Вӕййыс концертты, спектакльты дӕр. Уыдонӕн хъӕуы фидар къухдариуӕггӕнӕг. Мах-иу райсом репетицийӕ изӕр уже цыппар сахат цалынмӕ концерт нӕ райдыдта, уӕдмӕ уже мах репетици, мах-иу уже тренировкӕ кодтам. Мӕ уже нӕ лӕппутӕ сӕхид калгӕ афтӕмӕ гыццыл ӕрсабыр сты, сӕ цырыхъытӕ скодтой и концерт тогда начиналось. Мӕн уый фӕнды мӕ. Цъус гыццыл мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты мӕнӕ Ирын, уже сыл фӕзындисты, ӕцӕгӕйдӕр райдыдтой кусын. Мӕ Сергейӕн ӕз тынг лӕгъстӕ кӕнын, тынг лӕгъстӕ кӕнын, цӕмӕй сӕм тынгдӕр, тынгдӕр сыл кусо, цӕмӕй, цӕмӕй кусуй. Цӕцӕном куыд сты мӕ нӕ лӕппутӕ куы рагӕппытӕ ластой, уӕд Моя ын афтӕ зын, моя хадон нӕ лӕппутӕ сты, уӕд адӕм чи сты, чызджытӕ дӕр мӕнӕн нӕ лӕппутӕ, уыдон дӕр мах сты. Мӕ дӕ нырма нырма нӕ фӕлӕ дӕ тыхы мидӕг дӕ. Зӕгъӕм дын загътой, мӕнӕ ансамблмӕ цу ӕмӕ бакус хореографау, балетмейстерау. Я не таком уровне захамидел нӕ дӕн ӕмӕ ӕз хореограф теттӕй лӕуун. Просто мӕ бон у мӕ зӕгъун, ӕви раст нӕу, ӕви раст нӕ аразыс, ӕви ут, ӕви мӕ бон у. Хореографтӕй ӕппӕты ирддӕр Ирыстоны чи уыдис? Хазби Гаглойты мӕрдты рухсагӕд. Шаман. Уымӕн мӕ уый цы куыст кодта, уый ничи. Ӕрмӕст ацы аланты суйта кӕй сӕвӕрдта. Ӕмӕ куыд хореограф, афтӕ дӕр тыхджын уыдис, нӕ? Тынг, тынг. Иу хатт мын цыдӕр истори азырдтай тырысайы тыххӕй. Уый мӕнӕ 90 азы уый фольклорный ансамбль Бабушкина кодтой, нӕ Бетъиртӕй нӕхицӕн ахизын кодтой. Мӕ махӕн нӕ уыди тырыса не рыййӕфтам, мӕ куыддӕриддӕр ныццыдыстӕм, афтӕ нӕ виппайды сӕхӕдӕг ахуыдтой моментально сами. Мӕ уый кӕдӕм зыдыстут? Швейцариямӕ. Мӕ уыдис всемирный уыдис футбол FIFA. Мӕ уым стадионы уым кодтам. Короче, тынг хорз нӕ истой, тынг хорз концерттӕ лӕвӕрдтам. Ӕмӕ дын стӕй хъуамӕ азарыдаиккой алы государствойӕ дӕр церковныйы сӕхи йедтӕ зарыдысты. Мӕ махӕн ницы уыди, мӕ рдӕгӕхсӕв концерт ӕрцыдысты ӕмӕ дын дыууӕ сахатыл бабашки рацыди мӕ радзырди афтӕ чызгтӕ, сыстут ма уӕлӕмӕ тагъддӕр, тагъддӕр, тагъддӕр. Ӕз цы хабар у, зӕгъын, алулай хъуамӕ цӕттӕ кӕнӕм райсом алулай хъуамӕ зарӕм. Уӕд стадионы алулай мах куы райдыдтам зарын, нӕ, уый уыди стыр диссаг, Гри, ӕй мӕ боны лӕй. В общем, тынг уыдис, ну, тынг. Алулай зарыдыстӕм, нӕ, цыма мӕнӕ цӕгдӕр церковы уыдыстӕм, нӕ, ахӕм звучание йын уыди, ахӕм. Мах афтӕ зарыдыстӕм, нӕ, мӕнӕ хъӕр чидӕриддӕр уыди, Италияйӕ уыдысты, Кубайӕ уыдысты, кӕцӕй нал уыдысты. Дӕн дӕ уарзондӕр кафт шы у? Мӕ уарзондӕр кафт у мӕнӕ хонгӕ, мӕ симд. Шыман. Шыжи сохамӕ шымӕ. Цыдзимӕ иу Хазби афтӕ фӕкодта, цӕмӕй дӕ симда кафай, ӕви тхедам мӕнӕ дӕ зӕнджы хӕцъӕфтӕ хъуамӕ узириссой, мӕ дам дӕ боны слӕууӕм мало. Хонгӕ, Хазби вӕрд хонгӕ уыди, это великолепный. Хонгӕйы сӕйраг миниуӕг шы у Йӕ миниуӕг уый у мӕ ирон уӕздандзинад лӕппутӕ куы рацӕуынц къахфындзтыл ӕмӕ стӕй уже чызджыты куы рахонын байдайынц. Мӕ чызджытӕ мӕнӕ тасгӕ-уасгӕ куыд мӕнӕ хъазтӕ доны ленк кӕной, афтӕ куы рацӕуын байдайынц. Ӕмӕ хӕуи йӕ миниуӕг кӕй мидӕг и. Мӕ лӕппутӕ нӕхъӕнӕй кӕрӕй-кӕронмӕ кафынц къахфындзтыл. Хонгӕйы сӕйраг закъон у, нӕ? Ӕви у йӕ закъон. Йӕ мидисӕй у тынг уӕздан, уӕздан. Афтӕ искуы мӕ бафӕлладтам, нал фӕнды, нал ссӕуӕн из гастролты. О, нӕ, Алӕ, нӕ, махӕн никуы уыди. Ортӕ Нижний Тагилы КАМАЗы куы выступать кодтам, фыццаг фыццаг отделени Исимбаев лӕвӕрдта. Ӕмӕ ахӕм цин кодтам, махыл ахӕм цин. Хендам мын ӕндӕррани концерт, ӕндӕрадӕм нӕмӕнгӕ лӕууыдаин, нӕмӕ. Стӕй та едимӕ цӕрӕн уыди та Украинӕ уыди, кӕм уыди Иосиф Кобзони дӕр немӕ. Григорий, нӕ мужской хоры хор, мужской хор героический такой зарай, уӕд уым фӕндыр ницы пайда у. Фӕндыр дзы нӕ хъӕуы. Уым ӕрмӕстдӕр хъуамӕ мужской хор героические песни. Мӕ героикон зарӕг куы нӕу, фӕлӕ ӕндӕр исты зарӕг. Нӕу можно, почему нет? Фӕндыримӕ дзӕбӕх у нӕуи уыд, там шуточный, там Натали кастӕн шы зӕгъис, шы сын раарфӕ кӕнис. Стӕй дӕхиуыл фыццагдӕр дӕхицӕн дӕр арфӕ кӕнын ассаздын юбилейон аз у. Мадал джабахайшатол хоттар. Мадзды дӕр хъуамӕ уай. Вӕччыгӕн уыджыстӕм, уӕдӕ сыфӕуджыстӕм. Мадал джабахайш кӕй шӕуа, уый дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Мӕ ӕмӕ дӕхӕдӕг то нӕ телекӕстӕн шызӕгъис. Нӕ телекӕсджытӕн сӕуи зӕгъынмӕ мӕнӕ хин уалдзӕгыл лӕуд мӕ алы хатт дӕр хорзӕй цӕмбӕлуй нӕ низӕй, нӕ мастӕй ӕмӕ фыдбылызӕй хызт Надӕмӕн хай мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Ахӕм фарстӕрдӕм ратджынӕн дӕ сӕрт дӕуӕн ӕхсызгондзинад ӕрхаста? Дӕ сӕрт дӕуӕн? Ола хохаг чызг дӕн, уырдыгӕй рацыдтӕн, институтмӕ бахаудтӕн, институты кафыдтӕн, къахфындзтӕ лӕппутимӕ джигитовка. Ӕмӕ стӕй уый фӕстӕ мӕ ркодтой ансамблмӕ. Мӕ лӕгимӕ иу скъолайы ахуыр кодтам Табуафарлӕн, фӕлӕ уый мӕнӕй иу кълас хистӕр уыдис. Тынг рӕсугъд лӕппу уыди, между прочим. Ӕмӕ дзӕбӕх фӕцардыстӕм, фӕлӕ мӕнӕ хӕсты рӕстӕджы уже оцаеттӕ бомбёжкъотеттӕ куыд ис, уӕд иуыл пъадвӕлтты нӕ уыдыстӕм, пъадвӕлтты цардыстӕм ӕмӕ инфаркттӕ уже ӕртыккаг инфарктӕй фӕзиан и. Уӕдӕ стыр бузныг чабар интервью нын у. Нӕ телекӕстӕ вӕччыгӕн цымыдисонӕй байхъусдзысты уӕдӕн дӕр куыд. Дӕуӕн тон уызӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй дын нӕнизой фыццагдӕр ӕмӕ 100 азы юбилей кӕс у, уый дӕр цӕмӕй уа. Ӕрмӕуал мӕнӕ исаразун. Ӕрмӕуал иуӕй фервӕзын. Ӕрмӕуал иуӕй фервӕзун. Хорз, стыр бузныг абонӕн кӕй ӕрбастӕм, дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Сымахӕн дӕр уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, уӕ лӕггад бирӕ уӕд, кӕй мӕ ӕрбахуыдтат.